Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi nyau ngalih hari aku ke datai becherita kita. Ku jaku ka becherita pagi tang kati ku enggau amat berasai lelak isi kitai enda kala nyau semalam-malam diau da tanah nyau lain asai sepi aku ukai nya bisi pengawa bukai teduduk. Lelak meh. Oh enti agi kelia selalu bai orang maya ke cuti sekula bai orang ke umai. Nadai nya nadai asai pejalai nya hari siti ka baru bai orang ke umai tang diatu sepi aku nadai pengawa tak dugau-dugau enti dikurang tinduk kurang gali berasai lelak meh. Nya kebuah nyu enda ulih ngenatai kediri. Maka pagi tadi tang taja pia anang bangat irau ga kita enggau naka ulih maku sehari tu legi mengkel mai becherita ke kitai ngicha ke bisi dinga. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita. Cherita Manang Sangin ba tusun ke-14. Nyadi tusun ke-13 leka ka aku naka Sangin tu ke udah dambi orang ke Panggau. Datai da Panggau iya dasuh orang bangun Manang Menjaya. Kenu ko cherita, nyadi kebuah Keling ke ngasuh iya nyadi manang, Keling tu ka nulung sida iya ukai semina nulung ke pengering penegap nya aja laban penyinu ati orang Panggau ngagai sida tu menua sida ba Nanga Ping maya nya nadai manang. Peda kita nya laban iya ke enda nganjung orang Panggau ngerubat tauka belian ku orang dia nya kebuah iya. Ngasuh manang ngasuh sangin tu nyadi manang. Nyadi kenu ko sangin ke ka enggai laban iya nadai utai ke bisi. Keling sigi madah ke iya anang irau laban semua utai nya udah disedia ke aku magang. Asuh sedia ke manang manang menjaya. Manang orang Panggau manang menjaya tu. Kenu ko Nyo nama deh sida sangin tu tadi kenu ko cherita lalu bejaku baru ga Keling nyadi sangin nyadi dik anang guai pulai laban aku ka ngambuh deh dulu pia ga ko Keling bejaku enggau sangin peda kita ukai semina dasuh nyadi manang aja lalu ka dikambuh. Nyadi enti deh udah dikambuh aku pengering deh ka baka kami ke dipangau tu. Pia deh ko Keling bejaku enggau iya. Nyadi kenu ko sangin endang enda bedau pulai meh iya nya tadi laban ke. Ka dikambuh bala sida Keling. Pia deh ko nya. Nyadi leka ke kitai dulu ngenang sangin ke udah begulai enggau bala sida Keling da Panggau. Diatu kitai nyu ngenang apai iya iya ke enggau iya ngagai pujung mai tadi. Kenu ko maya nya kira sesempa pinang pengelama sangin nya ke udah debai orang Panggau nya tadi apai lalu mulai kediri suai tu ngagai ipah iya ke ba langkau umai din. Datai iya ba langkau umai kenu ko cherita dia meh ipah lalu tekenyit meda pemulai suai tak kediri aja. Ndai nama dek tak kediri aja deh pulai ni dum sangin deh pia deh ko ipah kenu ko cherita nanya. Laki iya suai tadi. Nama. Dek tak ngelak kia kediri aja tinggal din. Kini kia? Pia deh ko Ipah enggai enda nyentuk ta nya. Ipah tu deh bini suai. Eeh. Nadai aku tu ka ninggal ke nya kediri deh. Ukai deh tinggal ke aku. Iya udah debai Tutong enggau Laja ke Panggau. Pia. Nama nya debai kin lepa deh enda enggau deh ngelak kia kediri aja. Kati ku aku ka enggau. Pia deh ko suai. Sida iya nadai mai aku. Ka semina sangin ke debai sida iya. Pia ga ko. Suai nyaut bini iya. Amat iya. Deh enti orang enda ngemai deh ukai nya baka ketua tu ke nurun kai kia nurun ke pasar ke tamu ukai baka nya iya. Baka ni ku deh ka enggau enti orang enda ngemai. Enda meh deh datai din. Kati ku nemu ka enggau. Aaa nya kebuah enggai nyadi enti orang enda ngemai. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita bini suai tadi lalu majak bejako. Enggau suai iya kati amat laja enggau tutung ke ngemai nya peda dek. Ukai orang bukai iya enda lah. Kitai nemu dunya diatu antu endang sigi mayuh kadang-kadang orang ke sigi ngagai meda iya ke nemu malik nyadi tu nyadi nya. Iya nya ka nipu ka ngerakal kitai. Pia ke ku Ipah berani enda gede ngeleka ke nya kediri. Eeh Ipah. Anang bangat nyau ngenakut diri empu. Enda patut mata aku tu salah. Enti mata aku tu enda entu meda. Dum sangin enda patut gia. Nyau buta baka aku ga. Ukai enda ngelala berapa kali kitai tu udah begulai enggau orang panggau nya. Sapa agi orang panggau kena dikelala pia deh ko suai bejaku enggau bini iya. Kenu ko nyadi leka kitai ga ngenang suai enggau bini iya ke bekenang ke anak seduai ke debai Laja enggau Tutong ke Panggau. Diatu kitai nyau ngenang Sangin ke diau di Panggau din baru. Kenu ko cherita, Sangin ke diau di Panggau din tak pengelama 3 hari 3 malam nadai tinduk. Debai sida Keling tu berandau nyo. Bendar sida tu berandau nadai mejam ke bulu mata sekali. Kenu ko laban mayuh enda cherita ke dipadah ke sida Keling ngagai Sangin. Nyadi hari keempat iya nyau malam keempat meh iya nya baru Keling ngemai Sangin tinduk tak tumu. Udah makai lemai iya lalu ngemai Sangin tinduk kenu ko cherita nya. Nyadi jenak amat sida iya tinduk maya ke nyau hari keempat nya deh laban ke udah nyau kelalu buntau tak nadai nemu utai sangin ke tinduk kenu ko tekasak kaban meh nya pama kitai udah buntau. Nyadi pagi siti laban kitai ke datai ba menua orang tu enggai nyadi kitai ngelaun kediri ari orang ke ngempu rumah dani ne pia iya. Baka nya meh ko runding sangin tu tadi taja pebuntau tat ke mata nya. Nganti pagi endang siga tumu iya ngenani kediri ari sida ke panggau din. Kenu ko Yo tedani meh sangin nya tadi pansut keruai alit nae ati sangin. Ku jaku ngumbai diri iya meh ke tumu dani pagi nya. Tang utai ke dipeda maya iya ke pansut keruai dia iya meda Keling tumu agi ari iya. Nyau udah dulu bekindu ba pedilang. Kenu ko nya. Nyadi pansut sangin keruai nya tadi. Keling lalu nanya iya, dudi iya nanya Keling. Apu, udah dani dek Sangin? Pia deh ko Keling nanya iya, jenak tinduk malam? Pia deh ko Keling bejaku enggau Sangin. Nyadi ninga Keling ke nanya ke iya udah dani enda jugau ga Sangin tu laban endang sigi orang ke. Cergas deh orang ke lanchat pendiau. Udah iya. Pia deh ko Sangin. Nyadi iya lalu duduk enggau Keling dia kenu ko. Tak enda lama udah iya ke duduk begulai enggau Keling dia, dia tak datai ari bilik kenu ko cherita Laja Bungai Nuing Pandak Segatak enggau Pungga pansut ngelawa seduai ke benung betunga berandau ba ruai dia. Nyadi datai dia, dia meh Keling lalu ngenudukka bala sida nya duduk buat pia deko Keling. Nyadi bedau bangat lama bala sida Bungai Nuing, sida Pungga, sida semua sida nya tadi meh iya ke udah datai ngenuduk kediri nunga seduai iya ke berandau dia, dia meh Kumang lalu pansut ga ari bilik bini Keling tu lalu ngemai Sarang Insap. Terengkah ka Sarang Insap ba ruai iya lalu bejaku enggau Sangin. Sangin aram tua ke tanyu dulu. Pia deh ko Kumang bejaku enggau Sangin. Nyadi kenu ko cherita laban Kumang ke ngemai iya pansut ke tanyu dulu dia meh Sangin kenu ko lalu angkat nitih ke Kumang ke tanyu nama utai ka dikerandau ke Kumang ngemai iya ke tanyu dulu. Nyadi datai di tanyu kenu ko cherita Kumang lalu nunjuk ke iya ngagai siti endul. Sangin. Peda deh asap nyin Sangin. Palik kin deh. Au pia deh ko Sangin. Malik sangin kin peda sangin tak balak asap datai ari panggau sepiak nyin. Apu. Nama asap nya tebalat mat datai ari nyin? Pia deh ko sangin nama angus menua nya. Pia ke ko sangin nanya Kumang baru. Nyadi udah dek meda asap ke ditunjuk ke aku nya sangin. Pia deh ko Kumang ga madah ke Sangin baru. Udah. Nama asap nya deh? Aaa Sangin. Enti deh meda asap nya, nya meh menua munsuh iya ke ka dalah ke deh ila Sangin. Nyadi asap iya ke balat amat nyin peda deh. Nya ngesida ladi nya. Nyadi siti nyin ngetupang. Siti nyin ngedingat lalu siti nyin nanta ngempu nyin. Pia deh ko Kumang bejako enggau Sangin kenu ko cherita. Nyadi udah Kumang ke madah ke iya bagi menua tauka sapa ke ngempu nya tadi dia meh Sangin lalu malik ngagai puchuk perabung sida ke dipanggau din. Kenu ko Sangin lalu meda utai ke nyelai ga dia. Nyadi utai ke nyelai dipeda Sangin ba puchuk perabung orang ke dipanggau siti endul ke besai endul nya digaga orang rumah meh nya. Sangin lalu nanya, Apu ibo nama rumah ta bisi da puchuk perabung kita nya. Nama nya rumah ke nama nya dibo. Nadai aku meda nya aku ke datai kitu kemari. Pia deko Sangin nanya Kumang tadi. Ohh Sangin. Nya meh iya ke ka endur Manang Menjaya mangun dik. Pia deko Kumang nyadi sangin berati ke utai dia. Macham-macham utai ke bisi dujak ke orang ba rumah nya tadi. Nya. Daun sabang pemulai sumpah bisi magang macham-macham utai ke dia bisi dia. Daun sabang ke betumbuk takang bisi, daun sabang pemulai sampah bisi eh pemulai sumpah bisi. Kenu ko cherita pemayuh. Utai ke dia bungai jarau nadai utai ke nadai dengkah orang ba rumah ke besai iya ke ka kena sida iya mangun tudah sangin nya. Nyadi udah seduai sangin tu tadi dipadah ke Kumang semua utai ke nyelai ba menua nya dia meh Kumang lalu bejaku baru. Enggau Sangin. Hah, umbas meh nya Sangin. Pulai ke ruai baru tua. Pia deh ko Kumang. Nyadi kenu ko cherita Sangin enggau Kumang lalu tama ke ruai baru. Maya nya Sangin lalu nuduk kediri enggau sida Keling dia baru. Kumang lalu pulai ke bilik. Tak enda lama Kumang ke udah pulai ke bilik. Amat munyi utai ke resma kitai tu. Kumang perlu ngangau makai. Kenu ko. Dik kitai ke nemu asap engkebau atai disadau asi pemansau asap engkebung atai diperabung asi ditanggung. Baka nya meh kereja Kumang tu. Nyadi tak enda berasai utai ke digaga nyau udah magang-magang. Nyadi sida iya pan lalu ngemai sangin tu makai ke bilik. Kenu ko. Nyadi amat nyelai ga pengawa orang ke dipangau tu lebuh maya sida iya ke sigi ka meri kitai utai deh. Lebih agi baka ke sangin tu endang udah debai sida ke panggau. Maya sida ke benung duduk makai ba bilik sida Keling dia. Kumang lalu bejaku enggau sangin. Uji kerebak ke dek tikai ke endur dek duduk nya sangin. Pia deko Kumang bejaku enggau sangin. Nyadi sangin endang nadai mayuh jaku. Enti orang ngasuh, iya endang ngereja utai nya enda betangguh. Kenu ko dia Mesangin lalu ngerebak ke tikai alai iya duduk nya. Sekali meh iya merening utai ke baruh kin. Tak tekenyit Sangin lebuh iya ke merening utai ke baruh tikai endur sida ke makai enti tadi. Haa nyadi Sangin enda bejako. Tang Mekeling lalu bejaku enggau Sangin. Nyah, Sangin. Udah deh meda utai nya Sangin? Aaa nya meh pengawa kita mensia ke baruh hari din. Nyadi mayuh agi utai bukai ke enda kala dikereja kita mensia baruh hari. Pia deh ko Keling bejaku enggau Sangin. Ninga Keling ke bejaku Sida ke ba baruh kitai mensia ke ba baruh hari mayuh utai bukai ke enda kala dikereja. Sangin lalu nanya, Apu aya, nama utai nya daya? Utai ke enda kala dikereja kami mensia ke baruh hari kenu ko seduai deh ibo. Pia ga ku Sangin nanya baru. Aah Sangin, kita ba baruh hari din. Enti sema bala kita bisi mati laban munsuh, mati sakit, mati tuai, mati meh. Kita mensia ke ba baruh hari din enda kala ngulit. Pia deh ko Keling bejaku enggau Sangin tadi. Kenu ko. Au amat munyi kudik nya aya, ibo. Iya baka ni ko kitai ka ngulit ke orang ke udah mati daya ibo. Pia ga ko Sangin nanya Kumang enggau Keling lebuh maya sida ke makai dia. Kenu ko cherita. Nyadi beketo eh Sangin enti kitai ngulit ke orang ke udah mati. Nyadi gaga kita bansa tu. Kita. Enda tau ketawa, enda tau manjung sebarang maya, enda tau berami, enda tau begawai. Utai ke tau dikereja kita iya nya begiga sebelah babas aja. Begiga ke ikan, begiga ke jelu. Nya meh utai ke patut dikereja maya kitai ke ngulit. Laban utai nya dikena kitai ngetas ulit ila. Pia deko Keling bejako enggau Sangin. Nyadi utai ke enda tau enda dikereja kita ngayau Sangin. Enti bala kita udah bisi mati laban munsuh. Kita enda tau enda ngayau ngiga pala ukai semina begiga ke jelu aja laban pala nya ka dikena kita ngetau ulit. Pia deh ko Keling ngajar Sangin tadi. Apu peda kita utai ke dajar orang Panggau ngayau pala kena ngetau ulit. Nyadi udah Keling ke nyebut utai nya ngagai Sangin kenu ko cherita. Dia Kumang lalu nampung jako laki iya Keling nya tadi. Tu siti Sangin. Kita da baruh hari din bedau bisi orang ke nemu nimang. Orang ke nemu beramban, orang ke nemu memali umai. Pia deh ko Kumang ga bejako enggau Sangin tadi. Nyadi utai nya beguna amat Sangin kena kitai ngidup kediri lebih agi kita ke baruh hari din. Nyadi ukai semina mali umai ngintu rumah pan ka beguna ke burung ka beguna ke orang ke pandai nya enggai nyadi kita nadai nya. Pia deh ko Kumang nampung jako. Apu. Enti bekenya di ibo, dini endur bulih orang ke nemu ngereja utai nya deh. Pia ga ko Sangin nanya baru. Nyadi Sangin au betul manah tanya dek dini endur ngiga orang ke nemu ngereja utai nya. Nya meh kebuah kami ngambi dek ke panggau kitu. Laban kami ka ngajar dek semua utai nya ngambi ke bisi dek turun ke bala kita de menua din kedudi hari pegila lusa. Laban ke diatu timpang endar pengidup kita baru hari. Pia dek ko Kumang enggau Keling bejako enggau Sangin tadi. Kenu ko cherita. Nyadi udah meh Keling enggau Kumang madah iya nya ka dajar semua utai dia Keling lalu ngemai Sangin pansut ke ruai baru. Kenu ko. Nyadi pansut seduai ke ruai kenu ko cherita Sangin enggau Keling dia meh iya lalu tepeda ka Bungai Nuing. Bisi agi ba ruai dia. Kering lalu bejaku. Bah buat. Kati baka api ke kena ngambuh sangin tu udah didup ke kita tadi? Oi udah buat enda jugau nyin sempurai sigi udah nganti din. Pia deh ko Bungai Nuing bejaku enggau Keling. Nya nama deh meda api ke udah idup. Nyadi datai. Sida ba tanah tak tekenyit sangin meda api nyau binda-inda. Iya ke diidupka sida di tanah kena ka kena ngambuh iya. Nyadi malik sangin ngagai tempan, tempan nya pen tempan emas dipeda iya. Nyadi sangin nyunda pansut ke jaku laban ke enda kala meda. Utai ke ngenyelai nya kenyit aja tekepang ati iya. Kenu ko meda dulang kena nyepuh ke nya pan ukai dulang sengapa ga dipeda sangin. Nya nama deh. Nyadi sangin tu benung berati ke api iya ke didup sida ba endur kena sida iya ngambuh sangin nya. Tak tusah ati sangin. Merening utai nya deh. Laban iya ngira bekeni murah tu enggau aku tadi. Pia deh ko runding tudah sangin. Tak deh perening iya kia kenu ko nadai bepadah-padah Bungai Nuing. Tertangkap Bungai Nuing sangin nya tadi. Nya nadai daya iya kitai tu tangkap orang Panggau tetap ba ngaga api. Dia meh pandak segatak. Kenu ko cherita lalu muput api nya tadi nya tak naka pemau api nya bela enggau rumah peninggi daun api dipuput ke pandak segatak nya tadi empa pengemau iya nya. Kenu ko aaa nama deh enda lama udah nya nyadi udah ditunu dambi bunga nuing baru. Kenu ko tau sepuh ke ngagai ai udah nya. Nya sangin ne tadi. Iya mudah sepuh ke ngagai ai teperening Bungai Nuing baru. Peda Bungai Nuing empai chukup. Apuh bedau chukup nya pungga. Pia au pungga bedau chukup nya Bungai Nuing pia deh ko pungga agi beri mau agi api nya. Pia deh ko pungga tadi bejaku enggau Bungai Nuing. Kenu ko cherita, dia meh pandak segatak lalu muput api nya mau agi ka nya nama deh. Kenu ko lalu disurung sida kayu mayuh agi geda. Peda tak tinggi diri ka pemayuh kayu. Detugung ke sida dia. Dia mekenu ko sida tenabak ke sangin ngagai api ke benung nyadi mau gi ari tadi. Kenu ko cherita nya. Nyadi Keling laban ke meda tukul uhh tempa utai ke endur nyepuh ke dulang endur nyepuh ke sangin belah tukul patah lalu pelanting ngagai Keling ke duduk ngeraut uwi ba tanju lalu patah geregal ninggang babi binu sida Keling babi binu sida Keling mati. Meda baka nya Keling lalu enda munyi udah meto pia ku ati Keling iya pa lalu nurun ke baruh ngabas sida Bunga Nuing ke benung ngambuh tudah sangin din. Kenu ko nyadi datai Keling ba tengah laman dia mia malik ngagai sangin iya ke udah dikambuh sida Bunga Nuing. Peda iya tubuh sangin jauh kering ari iya ke udah. Iya ke ngelama tu, sangin endang sigi kering dek meda enggau sida ngayau endang sigi tegal tang sekali tu tubuh jauh kering ari nya gamal sangin pan jauh sigat ari ke udah. Kenu ko nya nama deh meda baka nya dia mekeling lalu ngambi duku sangin tadi lalu tabak iya ke api nya. Kenu ko cherita duku sangin nya tadi. Dinga tak meletup guntur lebuh maya Keling kenabak duko sangin nya ngagai api. Kilat perlu besabung guna nya. Nyoh nital perlu munyi macham utai ke nyelai nyadi lebuh maya sida ngereja utai ke kena ngintu sangin tu. Nyadi munyi utai ke meletup guntur ka nama tu kilat ke nyau besabung tadi ukai tak semina ba menua Panggau aja. Menua Panggau penuh, menua Gelong pen penuh. Ninga munyi utai nya tadi penuh deh. Empa penyelai utai ke nyadi. Udah nya kenu ko cherita Bungai Nuing lalu ngambi duko nya baru. Lalu tempa iya duko tudah sangin ne tadi nya. Enda nemu agi penyarih munyi besi nya ke dipalo Bungai Nuing. Bengal pending sida ke ninga dia. Empa pemalat tenchang Bunga Nuing nya ngaga ngambuh duko iya ke ka diberi ngagai Sangin. Kenu ko amat pama laban orang Panggau pamai udah ka nulung deh patut meh Sangin tu kering amat. Nyadi udah tembu duko nya lalu disua ke Keling ngagai Sangin. Kenu ko ah tu Sangin duko iya ke udah digaga udah dikambuh ke dek. Nyadi uji ke dek dulu tu sangin ka meda empa iya. Baka ni ko gaya duko tu. Pia dek ko Keling bejako enggau sangin. Malik Keling ngagai pun kayu tekam. Iya kena jauh ari sida dia. Kenu ko cherita, pemesai kayu tekam iya ke diperening Keling nya. 10 iko kitai mensia belalai dia enda dipeda empa pemesai kayu tekam iya ke diperening Keling nya. Keling lalu bejako enggau Sangin. Sangin, uji peda dek pun tekam nyin. Pia dek ko Keling. Ah, dia anu dik nguji ke duko de nya. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin. Nyadi terubah Keling ke ngasuh Sangin nguji ke duko ngagai tekam nya ka irau-irau ati Sangin laban enda patut deh depeda utai ngemesai nya ukai mit-mit pama tubuh sepuluh senang-senang belalai dia kenu ko nyadi iya tadi. Ka lembau-lembau mansang kian eeh sangin. Dia meh kitai nguji kia. Enti utai ke mesai lengan mesai betih. Orang bukai ulih mes. Pia deh ko Keling. Nadai te kelembau ke deh nya. Mansang deh kian uji tu duko udah kambuh tu. Pia deh ko Keling. Meda bekenya kenu ko cherita sangin lalu nyingkang belubah. Nuju pun tekam nya tadi. Noo nama deh datai sangin ba pun tekam nya. Kenu ko cherita dia mesangin tak miau keduko iya ngagai batang tekam pemesai nya. Sekali meh kenu ko ukai semina tak putus tauka tumang aja. Tekam nya ke mesai nya. Tang lalu belah dua. No, empa pemalat depantap sangin tadi biau sangin ngena duko nya. Kenu ko nyadi sangin. Diatu aku ka madah ke dik pia diko Keling laban dik tu udah dikambuh kami ke diau ba Panggau Libau ditu. Nyadi pengering enggau penyigat dek sangin ka baka kami ke dipangau tu mensia ke dibaruh hari din nadai siko ulih ngelaban dek. Pia dek ko Keling bejako enggau sangin. Nyadi sangin tuchum iya dalam ati laban ninga utai ke disebut Keling mensia dibaruh hari. Nadai telaban kia, pia mega penyigat gamal baka sida ke dipangau. Dini enda tuchum deh. Desemak ke nya sampai ke maya hari diatu. Enti iya indu tesebut orang bepekit kumang, enti laki sekumbai orang bepekit keling. Enda pia ku kita? Laban nya endang sigi kebuah jaku ukai semina kering sereta sigat, ukai semina ukai semina landik ngereja pengawa baka kumang sereta bajik. Nya utai desemak kitai. Sampai ke diatu, sampai ke bisi nama Pekit Keling enggau Pekit Kumang. Kenu ko, laban nya orang ke paling sigat ba Panggau enggau paling bajik ba menua Gelong. Kenu ko cherita nya. Nyadi peninga au cherita Sangin ba tusun ke 14 tinggal ke aku ditu. Nyadi aku arap ke kita teperindang agi panjai ga cherita tu iya ke udah diberi iya sampai tusun berapa te 20 lebih udah peda aku. Nyadi taja pia uhh anang irau kita agi bisi cherita ke ka dikenatai ke ka diberi ngagai aku te abis cherita tu ila au. Nyadi arap ke kita uhh mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.